soovin teile kõigile rahvusvahelist ja ilusat puuetega inimeste päeva. Minuga koos siin täna klaveril Rain Rännal. Rain on selline klaverimängija, kes vist alates 2009. aastast on minuga kõikidel kontsertidel kaasa tulnud. Ja täna me laulame teile laule, mis on enamik või suur osa minu uuelt albumilt, mis kannab pealkirja Maalida võiks maailma, aga ma olen siia vahele pannud ka mõningaid laule, mis juba loodame, et lumi tuleb maha ja jõudud ikka jõuavad valgema meil. Suudlus läbi jäätunud klaasi. Küllap siis on meil väga, meid vaja, sest nad